Miralh! Miralh, un dobte. Qui ei la mei beròia de totas? Oh, dauna, qu'ès la reina sublima. Qu'ètz la sola a nos encantar atau. 10 annadas sancèras, la reina que's repetiva l'absurda rotina. Mès sobte, un terrible dia, qu'entenó lo miralh magic a díser: D'ara enlà, reina, qu'ès numèro dus. Blanca-Nèu qu'es mei beròia que vos. La reina que vadó hòra piada. Que cridè: Que'm voi còthvirar la gojata! Son conte qu'ei bon, que la vau pelar, qu'aurèi las suas tripas per sopar. Qu'aperè lo caçaire au son burèu. Caçaire! Escotatz-me! Miatz aquera hemna dehòra e perpausatz-la de dar un viatge. E après, obritz-la las còstas e tornatz-me son sagnós còr!